Personne ne savait exactement quand elle était arrivée à Songobele. Certains anciens disaient qu'elle y était née. D'autres juraient l'avoir vue apparaître un soir d'orage, nue, couverte de boue et de sang, un serpent noir enroulé autour du cou. Mais tous s'accordaient sur une chose. Mama Koba n'était pas une femme comme les autres. Sa hutte se dressait seule, à l'écart du village, à la lisière de la forêt sacrée. Une petite bâtisse en argile noire, construite avec un type de terre que l'on ne trouvait nulle part ailleurs. Même les anciens chasseurs refusaient de couper du bois à proximité, disant que les arbres eux-mêmes avaient peur de cette femme. Chaque matin, elle sortait de chez elle avant l'aube, une calebasse pleine de liquide rougeâtre à la main, qu'elle vidait au pied du vieux baobab fendu, un arbre si vieux que même les pierres à ses pieds semblaient frémir à son approche. Puis elle disparaissait, laissant dans son sillage une odeur de feuilles pourries, d'encens noir et de mort. Demba, lui, n'y croyait pas. À 18 ans, il avait le sourire insolent de ceux qui pensent que le monde leur appartient. Fort, rapide, beau garçon, il rêvait de quitter Songobele pour rejoindre la ville, voir les lumières, les femmes en talons, les voitures qui faisaient vroom sans bœuf, les histoires de sorcellerie, des contes pour effrayer les enfants. Jusqu'à ce jour-là, il revenait de la rivière avec une jarre d'eau sur l'épaule, sifflotant un air populaire, lorsque quelque chose le frappa. Le silence. Le village, d'ordinaire bruyant à cette heure, les femmes qui pilonnaient Piende le mille, les enfants qui couraient, les coqs qui s'égosillaient, étaient soudain vides. Il courut jusqu'à sa case, et là le choc. Sa mère gisait au sol, les yeux révulsés, la bouche entr'ouverte, comme figée en plein cri. Autour de son cou, un collier de poils d'animaux noués dans des os humains. Son cœur battait encore, mais faiblement. À côté d'elle, sur la natte, trônait une poupée en argile, aux traits grossiers, mais dont les yeux étaient peints. Avec du sang séché, le plus terrifiant, un mot était gravé à la lame sur son dos. Demba. Il recula, manqua de trébucher, puis sortit en courant pour chercher de l'aide, mais personne ne répondit. Même son ami Kali, le plus courageux du village, refusa de venir. « C'est elle, lui dit-il à voix basse. Elle t'a choisi. C'est fini maintenant. Qui ça? Elle. Mama Koba. » Le nom résonna dans l'air comme une malédiction. Demba sentit une sueur froide descendre le long de sa nuque. Avant même qu'il ne prenne la décision, ses jambes l'y menèrent. Comme appelé, comme hypnotisé. La hutte de Mama Koba l'attendait. La porte, faite de crânes liés avec des cordes de cuir, était entr'ouverte. À l'intérieur, une lumière rouge pulsait lentement, comme le souffle d'une bête qui dort. Et là, il la vit, assise en tailleur, le torse nu, la peau ridée comme de l'écorce, les seins pendants, mais les yeux d'une jeune fille de 20 ans. Vifs, précis, brûlants. « Je t'attendais, Demba. » Il sursauta. « Qu'est-ce que t'as fait à ma mère? » Elle esquissa un sourire, dévoilant des dents presque intactes, trop blanches pour être naturelles. « Rien. C'est toi qui décideras si elle vit ou meurt. » Elle tendit la main. Un simple geste. Mais aussitôt, Demba sentit son cœur ralentir. Sa gorge se nouer. Il tomba à genoux, suffocant. Un choix simple. Donne-moi ton corps, et je rendrai sa vie. Refuse, et son âme m'appartient dès ce soir. Sa bouche murmura un nom, mais aucun son ne sortit. Il leva les yeux vers elle. Ses pupilles brillaient d'un rouge surnaturel. C'est là que tout a commencé. Demba s'écroula sur le sol de terre battue, les membres engourdis, la respiration courte. La chaleur dans la hutte était étouffante, presque irréelle. Pourtant, aucune braise, aucun feu ne brûlait autour de lui. Ce n'était pas une chaleur normale, c'était vivant. Comme si la hutte elle-même respirait, comme si elle le dévorait lentement.
Mama Koba se leva. Elle marcha vers lui lentement, chacun de ses pas résonnant comme un tambour dans sa tête. Ses pieds nus glissaient sur le sol sans bruit, mais Demba les entendait. Dans son crâne, chaque mouvement, chaque geste semblait hypnotique. Elle tendit sa main noueuse. Au bout de ses doigts, des ongles noirs comme du charbon, courbés comme des griffes de vautour. « Regarde-moi, Demba. Regarde bien. » Il leva les yeux malgré lui. Et ce qu'il vit le fit vaciller. Son visage avait changé. Ce n'était plus celui d'une vieille femme. C'était celui d'une jeune reine, peau lisse, lèvres pulpeuses, yeux éclatants, une beauté surnaturelle, sensuelle, irrésistible. Son corps aussi avait changé. Seins fermes, hanches larges, peau luisante comme de l'obsidienne au clair de lune. Une transformation complète, et pourtant, il sentait que c'était bien la même créature. « Je peux être ce que tu veux, ta femme, ta sœur, ton amante, ta mère. »« Ota, tais-toi !» hurla Demba, rassemblant ses forces. Elle sourit. Ses dents brillèrent comme des lames. « Tu crois encore avoir le choix ?» D'un geste vif, elle traça un cercle autour de lui avec une poudre noire sortie d'un petit sac. Dès que la poudre toucha le sol, le monde bascula. Tout devint flou. Les murs de la hutte semblèrent s'effacer, remplacés par une forêt rouge, une jungle inconnue, où les arbres chantaient sans des prières en langue morte. Le ciel était noir, sans étoiles. Le sol respirait. Tu es dans le cercle du pacte. Rien ne s'échappe d'ici sans mon accord. Elle s'agenouilla à côté de lui, approcha sa bouche de son oreille. Je ne veux pas ton amour, Demba. Je veux ton feu, ton essence, ta puissance. Tu es le dernier, l'ultime, et ton sang ouvrira les portes. Quelle porte? Elle se redressa lentement, leva les bras au ciel. Un vent invisible souffla. Des tambours se mirent à résonner dans la hutte, sans qu'aucune main ne les frappe. Les portes du royaume des ombres, là où dorment les anciens rois, là où j'irai chercher le pouvoir que ce monde m'a refusé. Elle se tourna vers lui, les yeux emplis d'une flamme ancienne. « Tu es mon offrande. Et en te prenant je ressuscite. » Demba tenta de sortir du cercle, mais ses jambes ne bougeaient plus. Pire encore, sa peau brûlait. Des lignes rouges apparaissaient sur son torse, comme si quelque chose écrivait des symboles sur lui depuis l'intérieur. « Je suis désolé, maman, » murmura-t-il en pleurant. Et c'est à cet instant précis qu'il entendit la voix de sa mère. Faible, lointaine, brisée. « Mon fils, sauve-moi !» Son cœur se brisa. Il hurla, se débattit, tenta de ramper hors du cercle. Mais Mama Koba posa un doigt sur son front. « Assez, le pacte commence. » Elle déchira son propre pagne. Son corps luisait d'une huile sombre, parfumée, qui enivra instantanément Demba. Elle s'assit lentement sur lui. Ce n'était pas un acte de plaisir, ni de domination. C'était un rituel, une fusion, une abomination. À chaque mouvement, il voyait des visages apparaître autour de lui. Des hommes hurlants, des enfants muets, des bêtes difformes, des souvenirs, mais pas les siens, des souvenirs volés à d'anciens amants sacrifiés. Et soudain son esprit sortit de son corps. Il flotta au-dessus de la scène. Il vit son propre visage se tordre. Il vit Mama Kobami se nourrir de lui, comme un parasite, comme une larve gigantesque absorbant une lumière. Quand le rituel s'acheva, il retomba lourdement au sol, nu, brisé. Et elle, rayonnante, lui souffla. « Ta mère vivra, mais toi, tu n'es plus à toi-même. » Et dans un rire glaçant, elle disparut dans l'ombre.
La nuit tomba sur Sangobélé comme un linceul. Le village entier semblait figé dans une torpeur étrange. Là où s'élevait autrefois le grand baobab maudit, il n'y avait plus qu'un cercle de cendres, silencieux, presque sacré. Plus personne ne prononçait le nom de Demba. C'était devenu un mot interdit, effacé des chants des griots, rayé des généalogies. Et pourtant, une fois par an, lors de la dernière lune rouge, les anciens laissaient tâter une calebasse de lait au pied de ce cercle. Pas pour l'honorer, mais pour ne pas oublier. Car certains sacrifices ne sont pas faits pour la gloire, mais pour empêcher l'impensable. On raconte que cette nuit-là, un jeune homme a choisi de mourir non pas pour être un héros, mais pour qu'aucun autre ne vive l'horreur qu'il a subie. On raconte aussi que parfois, le vent murmure son dernier souffle. Un souffle chargé d'amour, de douleur et de vérité. Leçon. Il existe des forces dans ce monde qu'on ne comprend pas. Des traditions trop anciennes, des rituels trop sombres, des pactes qu'on ne devrait jamais conclure, même au nom de l'amour. Demba pensait sauver sa mère, mais ce qui l'a sauvée, c'est l'avenir de tout un peuple. Ce n'est pas toujours le plus fort qui change le monde, mais celui qui ose tout perdre pour faire ce qui est juste. Et parfois, faire ce qui est juste, c'est disparaître pour que les autres vivent. Cette histoire t'a choqué? Tu veux d'autres récits interdits comme celui-ci, inspirés de mythes africains? Alors abonne-toi maintenant et active la cloche pour ne rien manquer. Et dis-moi en commentaire. As-tu déjà vu un sacrifice aussi extrême? Que ferais-tu à sa place? Parce que les prochaines légendes, elles seront encore plus puissantes, plus vraies, plus sombres.